Morning kay parang Romel, kay Totoy G, shoutout sa inyo dyan. Yan, shoutout kay Marie Rosa, shoutout kay Jimmer, shoutout kay Totoy G, shoutout kay Master Budoy, shoutout kay Master Stag, tapos shoutout kay GT Rapi, shoutout kay sa lahat ng kapatiran, shoutout kay Tatay Trix, shoutout kay Bibi, Faustino, yan. Shoutout kay Boss Luteng, kay Lolo Chongko, yan, shoutout yan. Nag-iigip si Haring Brian, tapos si Marin siya ay naglalaba. Yan guys, oh. Yan, shoutout kay Boss Luteng, kay Boss JR. Boss mo pares na yung dalawa, yan oh. Yung binigay mo, papakulang ko na ba? Yan, shoutout kay Boss Diwa, Richard. Congrats boss. Shoutout kay Ariel P. Trinchera, pinsan ko. Yan oh. Yung binigay mong blue bar boss mo, yan. Yan, yung binigay mo. Yan. Pares na sila yan. Mupupo na white green silver guys. Pares na yung dalawa na yan. Ay pampangwalayo at pangwalayaan yan. Shoutout kay Dante, kay Carding yan. Shoutout sa mga gobang. Team gobang guys. Yan si parang Brian. Si Nanay Alice yan. Shoutout kay paring Miko tsaka paring Boxer. Shoutout sa inyo dyan. Tapos kay Kuya Pong. Kay paring Romy. Kay paring Loloy. Kay Boss Alvin. Kay paring Ronnie yan. Shoutout sa inyo dyan. Okay na ha.